tukabeni karinji bone bugingi nandi babingi bo kuje twabamirigo kurungi twino bwe twagitwaranda randa twirendere mo mwe bona Nairobi lakini hapo ile ambira nandi kuna problem kagwa ndamwira randa teta Nairobi yake utendeka Nairobi ainya ko mama na mije beta bakayo aore like this bakayo wa Benz no toba no kulinga wabo ngade tela kija regiment chao no kumenya nyomba ichitimo na utumba gwito kompara nyomba ngiri nandi beta bakayo dormitories ile ya shukuri ya chini itanda and these people because they are working together wanajuana mtu anaitanda kiao ile itanda aguje go inaenda kudeka basi abakara kile ibilia ni 400 per night yani mkurujo wao ile atumbo nyoka ya vijana triple na so we discourage them na to abwage dio bandi na sikirega isiyo menyo geto kinya mbere wikiro kairo atonyotiri wakunda chai gafuka no nandi babengi baitaya bomo Nairobi bejo kona mtu yenya Mungu amteja kwa kagari kale yanga parties short distance so tuti kwa encourage ito ko discourage mano ila shia beyond above 50 tukabage yo boneja monore bora utakariwe bana na heshima no ndio kuna ile na kwa issue nenge ya maybe mtu kinyukira barabarani mtu akinyukira barabarani ukethera gitikira rimwe kunenganiro na njirani mtu atia kinya nako yete maybe mtu ulimetea diete maybe umete Nairobi ayete Meru nigwa kulite lakini labda akinyukira tachuka na hawa ukethera waginya chuka na aba antu bangi no bawikiro nkari nara ndikumenya kana biura bwe na bine ali rusa isio ni meshasira batetwikirite dereva yetu ni express na ngari yetu ni kama Navy Express no tutoka Madagascar manyako umira chuka akale 1000 so what is the point dereva wita hicho akamtungira kati hapo na ito bute dereva mugi na wengi muno nyabara bapiwe bakomenya no tubwa mtu awita akinyera ndigurembu akinyera ndigurembu uwo geta to stage tu tubyo isiro aganda unyatega ucho mtu ingira you do it lakini to akwata kana tuko complain atebekira mtu omwe batu tudialije na no toliki koko ndire babangina betete express antu baba menyaga na timing ya bata imite yo betete sibitali ko bata imite biashara cia ora bapenda beta na bachokanga so mtu ongera njirene ikuinga mwali na ngari wigeta explain about ya kurangi mtu akogitate akumira kugintu kimoto vera we say nyama ndekirite wakanye ugere guntu ya nice stop over na kwa mtu kumairo kwa mtu eja tu pora itiri tu akali andrewa dereva nataka mtu ametoka sinesi nete tena Nairobi kana kuongera jirene actually needed you want to know ndio wakanyera ndio ora no to inaisio teta imare nyambia ita imsia stop over na utonya kalirete mtu umire na atiumera jirene na mudio wetitana ndo kele jirene kaile akaleta dirira the other things like mera hingo gitome goka tuna drivers ba bingine tawe kama tamira no kumeo these things in delay sikate batendera ba wetu akeja kuruga mo kamata kamuliwa ya kaukele imeliwa ya hivi na tutitania ondera ba wetu discipline ya tola yetu na sheria yetu ni akamata abiria ndio umira tutiporoga makai nonga mtu akebela dina ngari tuebije mko mko ya kiwa huko kuna bana those things ili tu uogo mambo kamata very nice tukiri mantuma ukamata milioni unsineyo ni emwe ya party yenu ile tutubwa sana ntikumenya maybe ukamata ho milioni buguro za tatu mtu maybe umakwere first time kana mtu yake ya mbere kwego mantuma mama ukamata milioni kuma Narani Nairobi kwa Meru maybe ukamata gata na maybe milioni kuma Narani tu Nairobi mtu amba kumiona nyuma ya ntu yangu tukwego otumona gira mirigo okegwa yakinya kiume kiukengi kanonga uyire kiume kiukengi thaiga naona wathitha ini ukweretwe ukerwa kwina kathina karumira kidogo nkare anga ya kaleta jirani uyire urukire so how do you operate kirema tu makonena ukamata mirigo na ndi hibwa gajala kwirire Mungu natutetheria kwithira itu itabugi bwa
na tumakosa tumakosa tunapatikana tuga Kemero tuga Mirue minene tutawapitia kwa kwa auto yada definitely but we try our best to make sure tukoya na service njega na itulia customer ya mukinjira gwega na batimba gitu ya customer ikeja kudukira njirene kana ikeja kuora we don't take time to compensate okay bunka twedera tukona gitu kigitamukinjira kana gitu kikianduka na makosa yetu tukijiro cha customer so urato dibeya watu ya customer ukaja na password kwa ofisini weja tukuijo tena tukwandika na digital ya in the systems weja wakatanya system wala kaja na details yako weja na details yako malitoa na leo ititega password afika kambe chingana the value mongoni kile value of your parcel jadi muito regete automatically mtu amokora ya mengi ya tonyere ya bi mtu atuwa atumite dimuri ya dimuri kego ya rembe chingana na sibie kali ila kesi hata ya dimuri so we try to discourage but we have akuria kitu kama teteri what is the value kuingilie kumi tutambelio kuja akaingilie kumi tukona kanyi hapana tukaweka declaration ya kweli dhidi na tutakulia pesa yetu kesho kama vile tuandike ile 100 twa charge so kalisidikala akima kama na hoyi wa details na the moment kalisidikala akilikiro kumo egawitra message yegeta customer automero na customer automero ya koni ya muligo yako je utomo na ya kinya destination ukagitata ukamenya so na muligo yako kuliwa receipt sasa inatakiwa about the timings bado ngona tena matatu ikienda tintoto mimi hapa tuko ndao bako de kimesindi kwetu mtoto ina haraka haraka mulitana utumira indi tumatira tu we don't wait for the following day ndio yake kwa matatu piga kama matatu so the 5 hours ya kike ya tumwa hizi within 5 hours kitu kile na rodi kana kwa na rodi kile nyambe same day upana kalisi yetu si yake same day but there are this bulk miligwera neno ukatoa kwa resa muligo yote tenganira makema ngati na rodi tubagura tena rodi kwa miligwera ndio itanale so miligwera hizi wati ndio miligwera that day na wakinyogo miligwera kiongari so depending on watu kuna miligwera kali rodi hiyo mbo kulio tukubu eka tangu ikinyaru kiri miligwera na rodi okinya bakumejiri na tomba kuja twatega substations na sio kuimirigo tukwenda gutegeria customer tubakamatira rodi ya kuria 6 kuria 6 igete gitu kamatira tubicherana na by rasta la mwanya de nyanya ichereri mono kari kede kinya na rodi nekedere kwantu baba katikati ya service so mirigo yetu atumana abe ichereri mono ya kinya the following day mirigo menene ingi these small things atuma ya kinya the same day that is how you operate the side of the parcels. Kuna kamati bwenga sana na criteria na by the way kuna kinyaga paso kana kinyana Nairobi karisiwa tu Nairobi na system eje kwa na kana paso received ikatuma message kwa na now muligo yako yokinya you can correct so nani customer beto na boka bagokirie customer dito ofisi na tio the message ani ya kubera la ingi to ichi sino tumire system si ni fera na kedra ija omba ino bukiandika joro kwigarura digit imwe bakwira ko andikira na bedimo aka mistake digit ya hapa ifagekira nya 6 agakira 6 iyo message yega somewhere else situ gaje ko bera yara siedra iyo ukarira yo mono ni messages kenda ndo tumira karibu today menya rujo no mwake so kama ni collect your pass wow bwega sana mengo ya miligo no kwena wontu mwanya burekete ati miro akiduka sadia miro kana no kinya uje miro gutumanira okay what kintu kira to kugeja mono kwanza iko open branches ya kwa tuna branches Peru kama Nairobi tuna branches
toma na robi ukeja twina ndira hinya twina Rwaithe New West ngwa hiyo twina Ruiru kuma Ruiru twina Thika ukathika ukeja Mwea kuma ukeja Embu ukeja Runyenjes to point to the twina offices. So you can drop your parcel in any office na njirene na go twina office to communicate na customer ko kena bewe thimu kwa muringira wambira mutura ko kinyana customer ga kedere njirene eterete password so that is transima withire wina office na to kundeliva kedera ne imbire ngikuletie au collection ola ba collecta passes na day out mangura tena site the office and when you talk of offices to know especially along the road kuma Nairobi kuija mwaka maoa ola kuria mwaka isiuru to offices na kitu tena tupita kwa excel mno kirutie matatu go operate okuiwe ya to connect matatu matatu ga kama kana kebere efficiency mata paso siga kinyara no nditogeretie ku subcontract to kana nkeranto anga ingi ya uru mase akura ba to kama tera betano to aje tingo gewe eta ko runya kana ga paso ga kaingari atoka ko ga to mama o eta ko ru atoka ko biru bonora to duki so to kageria mono utira ba tukumba kumanage kwa tena ngari and they are doing good. You can make sure and be efficient. Yes. I think I think it is back now, not only in this Raha. I think nationwide, countrywide. Kuna this thing here Sambasa. Tika urakomande to Sambasa kari. Sambasa ngira umetokuwa wena natabukire tota you have never come across that name ito karobao watu kama mtu akamatile excess wena excess ukamatile excess mwaka even that inya space inu ya kuno kuona nukwenda kumiwati dhani overgitekingi yeah Dio ibo dio ngoro kana ibike nkari mimi bibo kabera whatever you doing is not me am to ya karandego atiali in case of the bank you know accident bus na ni must understand it no hivi ndio hata uitene mono sana na members wetu especially the owners tamera kuwira ira no ndu kasambi nkobu wita Sambasa in fact nkejo ko jaba tikera no kujua especially raji nyakati kana kambere ala kitikira kiambere kindisaidi to yokamata mtu ugeta matatu nyingi ni kamata mtu ala so ukedra mbele bakamata bali lakini bahati kitikira kikamata mtu so ukedra to ina kitikiri to yokamata mtu ala na to yokamata ilisoni ile ko yoba kuzile leo tongera kikandi na so that one cannot be done ila inyoke da nikitara pick kanaliko ne mtumbo kura ni offensive kuno tundrewa ga ya but ojoro ngokura twina wikia about last tira jaundi secretary matatu na association kuwirwa wako imbona sector matatu ni Meru ile kirispektawa na antu akija benchmarking Meru ukona na antu kwithira anson kithenya antu ene matatu iji bakethei bakwenda kumengari cio ile operate tio nenkana yangare kukiro kumaindi mbetiro kare toro no kwenda kumaindi nyangare kunjire ne tindate no kuiwa Kasambasa gaka ikagenda muno ri gwitoka iwa ngare ri accident na ngare capacity 10 ukagenda ukari na 15 kethia ne 14 ukagenda ukari na 20 na tubabo mangari into something to that and this one now we come again kile vibeto our customers ukona bo bako encourage that buli mirana ne customer no tuwe customer ri ugeta wibira ngari Sasa sawa inyo ndira wina rakate ndio wikiro la Sambasa raka na witikirio kama to myo turo kama ta kwa inya utoni ngari eji ndubona ugetikirio tonya no ora no wibiro ngari ne ora for sure ile batimbara no twalija kuongera Sambasa na tena sei ate ona bokuga ili kirio tonya mugendi kino tutonya ngari ujuri you see yo tukuromba bibetu
ibatutetheria oyora tubere ibatu respect batu tuba maximum respect lakini nyabo ngwa ibatu respect ni ati bagire attitude atu bama tatu ni atu hivi ndo adile atu nada akija dere na attitude yetu nyo kimwaliria alikwaliria na attitude wewe ni mbaya ni nyo bwiro ndo baya so tukanabera lya bakendera ngari ujuri agatoma ngari ndo ni ndetete gitari mwe ndetete nkubu ndali kemata ndo andite nkubu tukinya gikomene ndonere gitikira ndakaririte keja mbire wikiroga kauna ndiwe tasambasa ndaberera nkinye mbiguru no tukenda kubona ngiri uri akinyere mbiguru wewe ndiko na bompongera mutwa bambariye bodo kumwe batamenya abo bamumbuga barayingire ulikuwa na gari yako sijui unakuja kulinga wewe kwanza ile shinda huko naye yani bakira turuga tu lakini hata akinyere mbi na ndi ndura kuongaira atuika ko maina sikonge utikiarangi nubona but not what principles yakwa ntetikiri uri kuija kuongera excess bila ndipa excess no tule excess ile inyamba ngari ndetari capacity ile vile toka mata accident nyingi overloading ne kuleta accident no tule ngari overloaded tena balance uko na control gari ile na pro na hiyo tukoromba dereva betu tamaa yo batie na makonductor na pasambasa batekana ni ndego yetu na customer betu na bobona ngari ndio yuli nete the next vehicle haraka yule na chio na tigana ya chomba kwa harakisha kale kwa kinyana lete understand kaya mtu anda kuidira na haraka nani dia bara ya ku leo kuja ya dia haraka isha basi bwega sana ndio na chitu kuinaba ko ye tutigatiganga kidogo basi tika kuibuga na bukirisi yetu kirekire wande na bukirisi yo ni karocha mwana sana tuwa saponi yake awateite as the CEO ya rana ku make sure man standards tia client to kwamba tu can meet kila mtu na kila mtu comfortable did you receive bomba kwa bwana maybe nyongo yangu tuweka saft nai Nuambumbe ku consult kuna consultation number ira kuturingo kwesi agatulenkeri no tokeri kabone ngatekiria na nyaki brana bobeta na bachieto bachidira vero ya jali city na ngoro city ro kana ngoro kedera na kwa sisi leo na manager wetu na robi no to makuda ukinya ile ndina ndo makura wa system no manager ya na yeye ndiye na ku na mbele leo na nyangari ito display na bachi yetu customer akaja kudivyo makosa aka either atingire dimu command na text na tulira customer wetu na bonki wao manto kwa ile intimidate atiara teka ya service yote for sure kali ite service so na kwa intimidate driver ateugali tu zero volume driver hakuongera volume sio ale na say na ndingire dimu akira driver akauate andingire dimu kana antumire text to take action no kona driver yake ya kuwa kompiwa ndira customer wetu nda kuitenyera tara ndira customer na winya mbali nera akenya kona wewe witu bubu na winya mbu driver wote mugira kwa ya bubu kakaira timbo why should you wait mwanganga ile accident no kona batikichia carelessness driving carelessness ila uone because ati wewe umebebwa hamtaki kuprovoke driver kwani driver ni nani wewe umelipa kupeleke mara na kupeleka bora tumpe respect bwega sana bwega maseno ntu kinyabwa nkalo na maybe sio tukerekera migambo ya pia mudia to kedereke mubango na kengo ginambire ko getu nenkaga maybe nambaira tomba ukinyanira kana ira mtomba ko bena concern ebakeri ngaga kana ke ukinyanira kana kenda nyake mtu ara yaranja akwenda kugura ngari no one device kwa one device bora kia thank you so much wambere mugibwa bano tuwa Mero TV na kabuchokeria nkalo muno kwithira butu supportete kwithira gwite gweja kanya akumba kwaria na vivetu bamenya ugatutango bigi tukiamana bwambere nchokeria muru nkalo leo mbugire no tubakanya karatwete ngugine twe batatu no kumugire challenge bajaga tuchokeria vivetu nkalo kwithira batu supportete ibo batumbite twithira turi no tu
baitiga mustari jura kuma mwambiri mwaka mwambiri agachusira tisure mbera ndireba tisure kwithongi mupate gisura kiga ukithongi sana kila customer akwenda isabe so nkabera ibo abakono no kwa support kwa to support nabo kabera to support kabateje na tukaba support indi na rito karomba inya customer babe tugikaisho wakwigiranya ukona our competitors bakwenda gutumira njira itithongi cia competition batumira our customers customer mukamata akinya njirene akambia kuretera thina njirene kana ambuku ngari njirene akaethia kakujuka gwe njirene eta kareta thina ite kwendete kiu like this morning tugura kisi ile ya situation yesterday but musuri ni driver alinipigia ambira customer ya ajukirwa ngugu akarirete kia mwari au kinya merulire kwe bangi bamijiko wa merulire yauga wate kwendete kia ya karirita arenda kiete kingi na itiki wale ndio kinya ngugu utelea na problem lakini arendo chinjiria customer bangi wa occupy their seats ikino tuko ndo tunya bangi ite na uwo kuyete na from ngugu komotabo so ndali ya customer ndamura tafadhali customer it's not possible ndi chinjiria ite tena ife bali na ngugu kunjirene tukujukia na wile tita tu ni customer atwire wati tangari ati kwenda wita nena ngalewe yani nyangalewe kangete nyangalewe nuko matutumba ku refund better na ngali from there geto na ndio kuona na customer yenyewe jago itawikira mitandaoni ageta kuona nyanya linge picha na nyimbiligo yote yao igitwa limbagi yao itirwa kwa heshima kabisa ndio kulego mligo juu kai wangali na kulego tonya ngali kana kuma kubono kana ba teko agili dewe ndio kuonekana ujitura bio barabara so busa njira cia competitors kwa kutumira njira cia ruko ya shetani kwa tu compete na standards amvithia ngare kwa ambe customer wako respect ambali yebwega ukaigwa murimo na wo itotumira design icio tumira customer baegia tu atukuba so ilo tukuomba customers ndio tukenda kutumika na njira hiyo so na njira kuikaura batu tukiendelea kuenda na service njao tuira express ala tumete ikuraja na ala tuitete tuje Mungu atutedia I remember the other time ndakwire kiroto yetu kuida tena chopa koma isuru kaira itu ndio na kuliko kaya yenyewe kwa wale kandro kwa kuliko boja ile uko na right tena ina karibu T40 SU okay yote gara tena chairman wetu ndio yuko chairman mtu nyamono kisana yule I'm a friend of mine yes so inyama romba jale ya kuida ni kana mse mtu kumba tunaje kile ya patron wetu ita maiteria ndio experience ya sako zite ngugi banki uko na solution so onde CEO itweta twakarandi guru manto jaga kana ngugi kwa kustiri ku implement you see so we have a very good team and directors ya 9 ukona na ndio tukara ibo batumite Mungu atutethetie mbere na boba kere ya bongo ni akili wa Mungu na bakebera ni atu bai concern na ngugi yetu tanto matwakinya tukwamba customer wetu tutete na araba kuona bakinyirwo gutitete kwega kwina njira cia kuripot bado kijiria message na tafadhali customer ta asabo gutibui akauga hakuthama ila customer kuthama tio solution na aru antu batwandikite otumothama ukamubuta ngugi uite kwa unique ito muithiri na wara na ndio to muithira na oba iruge ta so it's good to report the management tukageria improve services na sure to this big no just that bwega sana maybe tunakia namba ya dimu kengo ya bana namba kwa muno ni otu gereja kubanekera namba kwa 0722 79 58 93 nachoke kai 0722 79 58 93 kuna namba yao mbulira na manager wako Nairobi muhimu sana na mtudine nyingi sio mambo kawi na Nairobi namba yao eta Stephen Gitonga namba yao ni 0722 24 55 76 nachoke kinyo 0722 24 55
76 ukethera wina thina na namba cia drivers nacio o ngari yo getaneo ukethera ito display na bendere bora ukamatite so in case ukethera kwira icio twatatisi na mirigo yeku nayo ukeja kuri mirigo kwingi tutwandika gitawa manifest karomba customer vetu ibethire manifest yako bobeja bakori details yako mkoeja na private details for sure details uweja na pesa ukaeja na everywhere so kama ni bahati mbaya itatokea but they are very important niyo yona na yao ukaringari ne in case of anything na kaile kama ulipo kwa Kenya nyoti wangani ni bahati mbaya kama manifest kaya yote akolingira dimu ndio paso kuna tukona city na be kutuya beba lingara bonde wakapo ni kama ulipo kai na kala yako yukua keleo utana Nairobi wakende ofisi na Nairobi kana kede email wakende ofisi Bwega sana, thank you very much sa nontu gwa kuona kanya kinya kuya utariria na ithiria betu mantu bora mebiri tumathiite na muno kurukire mantu makone na ukamati na I think tugachwa kanya kangi kaga mukairi twina mbere kwa tukiendelea kwaraniria na kinya utariria araithiria betu bora mantu mebiri twe mathiite na mbere mase Ngabachia mwana kiemu tegiri wa Meru TV nontu bakwatana ati kwambira chete atwambire kutha magazeti mwanka thaino thaini think then chikuru kitana like I think 30 we are saying thank you nontu kwa patient nontu kuthikira the CEO of the Raha not only Raha lakini kama kwa kemenya transportation ithikatakie mtu maybe ategwa antu tababaite kwariria the bridge yani the just kwamba kweba kuchuja for the adjustment ana kwamba thirikari mba kwa gitetheria awareness our regards nontu baweteire na kuya we are very humble bora sana na mimi na waheshimu I respect you very well tutethe twakinyao na Mungu atutethaia wambeta kairi na kairi Kenya I respect you na vipo kwa ni mukuru ani mianga ya ukorora kitu kwa ai mudhemu mgongi sana bali da imera tundaitire kwa military sasa over 19 years kwa military ndio kwa military ila usikiete na sector transport mnaida so ya ndejire na ndio maana ndeja naja transition iwe kuma ndeje kuja ndeje ndeje na discipline ila tokageje muno ko betume tabetuma different absolutely yes so kwa ibaba na Mungu atatuteria tuyata karibu kana kuri mbugera wakairi customer loyalty tena kuru na na ndema mero aja tukamatera stage yetu ila tukamatera ngaringi kuma Nairobi antu bakona ratu tukamatera na kweta na kuru bakona ratu tukamatera so turutie na kuru na ndi au to support tena na ngire to support na thank you very much bega sana see you thank you so much thank you bega masere iwagari wewe mwanadini wa Meru TV ndo tukwa tukinyana kwa college tukagwo kenda kuthina service mbega kana kukamatwa aroka athuri na tarugendo ruru athirathiranga geria Raha ukakwegwo ta kamatwa ne Raha geria na ukakiro ukwa no kumbo kinyira antu kumbo antu bara mbo kwa itedio kwa minzi kwa shuma na ndaje kwa mito kwenda wari na antu bamukomesa kusa kumbo kwa bali to improve their services talk to mukomesa yeah remember okay wewe sana mlidhiro Meru TV tutina bonge tu nyoka wadira kwa betani family za Kimathi na ni bakambeta maswanteka wewe watu neta na CEO wa Raha eta bwana Joseph Pundi ora tukwenu erukire rwa emundi twakwendera muthenya umwe